quello che succede è questo. Mi dicono di mettere le stilo, come c'è scritto, ok? Qui c'è scritto stilo da 1,5 di volts, 1,5, solo che il canale è larghissimo e io non riesco ad impilare le pile, se si può dire. Quindi è davvero una cosa allucinante. Non riesco a metterle perché il canale è largo, ok? Quindi è davvero uno schifo. State molto attenti a quello che comprate. 29 euro che io potrei chiedere in rimborso, ma ormai perdo più tempo a farlo. Vedi? Non si impilano neanche, io provo a farlo, ora vi faccio vedere. Es ist halt manchmal wirklich verdammt schwierig, weil das Thema Gehalt ein großes Tabuthema ist in Österreich und Leute nicht offen über ihre Gehälter sprechen, teilweise auch aufgrund von Verschwiegenheitsklauseln nicht offen über ihre Gehälter sprechen dürfen. Deswegen auch, woher sollen denn Frauen wissen dann teilweise, wie hoch sie ihr Gehalt ansetzen? Alors, toujours bien? Non. Arrête de me le demander. Attends, je suis enthousiaste. Si un chant tuto là, ça sonne bien, moi je trouve. Et un mot en un, qui veut dire malchance. Infortune. Ah, très juste. Weiß, grüner und rot. Die macht das schon. Nicht verschwenden, wiederverwenden. Mit welchen Stickern möchtest du den Wasserton verschönern? Ziehe die Un autre supplément facturé 5 euros par enfant, 7 euros par adulte. La nuit tombée, place au clou du spectacle. Les 1000